Presidente di sindicato sta prome cu a reuni awe cu na bestuurskantoor a sinta na mesa cu DW hunto cu asociacion WAP. E reunion no tabata uno facil debi cu pa varios tempo caba e contratistanan cu ta bay bou di WAP ta pasa hopi dolor di cabes. E asociacion no ta comprende di con no ta cay na remarke pa por sigui traha cu gobierno riba diferente proyecto cu tin. Kico por ta e motibo? Mester corda cu e nuebe companianan aki tin un gran cantidad di mama y tata den servicio y esaki dia pa dia ta perhudicando nan tambe. Culpa e gobierno aki nan so, pero ta tur e gobiernonan cu ta tin, tin un tiki fout den e cos aki nan, of mester hopi fout, cu e cos aki a bay completamente firman. Kico ta trece cune? Cu ariba Aruba, awor aki nan cheap labor ta un cos cu ta pan di dia y esaki nos no ta beneficia di dje. Si bo por imagina bo mes cu antes e companianan cu ta resortaba di WAP aki, tabatin 3000 empleado den servicio y awor aki apenas nan tin 400. Dus einan bo ta bo tin un vision caba cu bo ta bisa, "Hey, tin algo falta bayendo aki nan." Anto kico ta pasando? Bo ta haya bo cu e propio gobierno ta considera e companianan di WAP caro, pero di con e companianan di WAP ta caro? Pasobra nan tin beneficionan secundario cu pa su empleadonan por hiba un bida husto, un bida normal. Pasobra si bo ta paga un empleado, ban bisa, un miserabel minimum loan, anto banda di dje no tin ningun beneficio extra, anto ban wak con e ta bay sobrevivi. E hende aki nan tin bay dos trabou pa por sobrevivi. Y pior manera Aruba bira caro awor aki nan. Kiermen awor aki nan locual cu nos a trece dilanti categoricamente pa minister, nos a bisa nos kier cambio y nos kier cambio a corto plazo. Sin embargo, e situacion no ta pa critica so, pero tambe trece solucion y p'esey mes a entrega di dos rapport cu por duna minister un bista riba posibel solucion cu ta bon pa un y tur. Solucion tambe riba mesa. Esaki tin posibel solucion cu bin cune, caminda cu e ta bira un win-win-win situation, paso gobierno lo bay aprovecha di dje, e trahadornan lo bay aprovecha di dje y pais Aruba tambe lo bay aprovecha di dje. Kiermen awor aki nan ta keda na man di minister si e tambe traha berdaderamente riba dje y mi ta kere Dios mediante, ojalá cu Dios ilumin'e cu por traha riba dje, mi ta bisa rigurosamente cu hopi perseverancia pa e por logra yega na algo concreto pa locual ta e situacion den mundo di construccion. Comienso di september, lo sinta un biaha mas na mesa pa asina repasa y mira si a trata riba punto di preocupacion of aki cu mas por pa mehora e situacion cu tin actual.